amalawa zake ndati ndikuyankhuleni pangana address pankhani imene ichitika makamaka paona dziko limene luyendera tidalonjeza nena kuti yayi zinthu zisintha makamaka pa udya katatu pa tsiku kumanopanopa ndi momwe kwachagwera oleneyo sindikhulupirira ngati dziko lifike December koma koponsa mnyengo yomweyi tenika tonse tikhulupirire kuna kuti ambuye ali mbali yathu ndithu sanga ine ndikuuzeni chilungamo chake sizedi chifukwa chakuti mmesa ndakuvoterani ndiye kuma mauthenga ochuluposa 500 ndiyendetse banja la aliyense kuchokera kuchitipa mpaka kumsanje chifukwa ndine president akuti ngati mwatima mudzatifuna pamene mfumu pano. Activist wa Belo Mthumba Lighton Mangochi nayenso ndithu kupitiriza kung'alula mmene amachitira popanda kusintha kwina kuti konse ngakhale kuti wakhalako wagona ku ndende kuja ndiyebe zinthu zake chimene chitunde ichi ndi china. Anyway guys, thank you so much. Ndili munda wa chimanga ulimi wa chaka chino. Izi zili madera wonse dziko la Malawi chifukwa cha kulephera kwa utsogoleri wa Chakwera pasi pa unduna wa zaulimi umene ukutsogozedwa ndi Samuel Kawale kunena kuti alephera kukwaniritsa AIP mu nthawi yoyenera komanso mozimbayitsa mmene anangoperekera fetereza wa type imodzi. Izi Amalawi tiyenera kuzimvera chisoni kunena kuti ngati madera ambiri ali chonchi dziko lonse boma likubwerali opposition ilowe mboma pa 16 September pano akhala ndi chintchito chachikulu chodyetsa Amalawi chifukwa chakulephera kwa president Chakwera. Mwapaderadera ndipemphe pano kunena kuti olemekezeka Dr. George Chaponda, leader of opposition, ndikupempha ine ndikulamula Lighton Mangochi ngati nzika komanso activist comrade Lighton Mangochi mwamphamvu zimene ndili nazo mdziko muno. Sona speech ija anayiyankhula ija speech ya Sona muichita reject ndi Sona ya fake ya fake ndikunena ndine Lighton Mangochi. Achakwera mwapanga zinthu za fake ndi cabinet yanu kulembalemba zinthu za bodza kumene kulibe zinthuzo. Mukutukanisa ma DC, mukutukanisa ma MP, mukutukanisa ma kansala chifukwa cha bodza la president wa dziko. Why? Kupanda manyazi president. Zinthu zomvetsa chisoni. Ndiye ndikupemphani inu a George Chaponda ndikukuonesani ndodo ndagwira iyi. Ndodo iyi kunena kuti musataye nthawi mparliament ukambirana za Sona speech ya president ya fake president iso wa fake watipweteka ifa Malawi chilichonse changobalalika pasi pa utsogoleri wa Chakwera kaya ndikubalalika kwa iye kwagwera dziko lonse. Ndiye ndikupempha inu leader of opposition, don't waste even your time to discuss that fact. Sona, please, all opposition members in the August House, I'm ordering you from here, Karonga. I am Lighton Mangochi. You have to be very careful when you are attending that such fake Sona speech. Palibe chimene chitithandize ife. Dziko la Malawi lili padzuwa. Chakwera sakulabada ndi nduna zake. Andizoti Amalawi akugona ndi njala sakuzidziwa.
akuona ngati umoyo kufewa ngati mmene ukufera iwowo ku State House ndi nyumba zina za maminista. Taonani dziko hili Comrade Ntanyiwa, Bon Kalindo, Emmanuel Lea Makatani, Ben Longwe, Tamia Ja, ndiena otero inu. Tieni tilalike. Uyu apite pa 16 September. Sakuyeneraso kuchedwa president. 16 September uyu achedwe former. President wokhumudwitsa uyu. Musataye nthawi m'parliament. Komanso aphungu uthenga omalizira ndi mundimve. Mmakonda kukhala ma absentia mu parliament mu August House. Muchenjere ndi private motion imene kuchita target Professor Arthur Peter Mutharika pa age limit bill iji. Muchenjere mu parliament musakhala absent. No sa opposition. You must be strict kukhala kuona china chilichonse chikuchitika umu. IMCP ndi akapyali. Kuyambira president kapyali. Ma minister akapyali. Ma MP awo akapyali. Maona kulakulu wa MCP zimene akuyankhula akuti mazi ozimisira moto sitisanga. Ife tingakhale mazi very sorry. DPP basi zivure tisavura kwa DPP basi Ipojan palibe mtsogolo amene tuonapo masomphenya amene atira mulilaye palibe imene tuonapo mpakongono pomwe tiona nomorire muno umakhala bavutika mmarope ngati muno chifukwa cha umphawi kuno ndi kuti uno ndi wadziyo kuno kuli Longwe dera London la Mbwaralika tiye Mbwaralika chakwera ndi wala kwa jani chakwera pamene walakwira chakuya kudulitsa kwambiri anthu kuvutika njala mankhwala kumavutanso kuno kundipfa anthu kuvutika zedi kulibenso mtendera merongo upeze kunayo fati monoti chakwera ndoyipa mpamene atibwerekera basi njala watibwerekera ukuziroza uzibwerera kutiko kumala imene zafikira ukuzoti chimanga chafika 1000 kumalayiku 100,000 thumba limodzi iwe pakali panopo dziko la Malawi lukanga ndikuti akuyendesayo waledzera komanso dzikolo gali motoyo yaduka mabreak ndikuzi mwadata pasero aliyese mwayi kuno kuti choke tonse tichoka mpaka president akuchoka yoyambirira soti asamuke m'Malawi mu chazili bwino ka zafika pamenepo ndikuti ndikufuna ife anthu akunja titi mavutika opereka introduction kati amkami amati where's Malawi pabwe amazuri kumugadi South Africa ni Mandela mpaka Mandela amampangira birthday kunja kuona choyera zilida athu amakonda chipani tikazapeza msogolero okonda anthu awo onse posang'anira chipani zizayenda bwino koma anthu ake amangokonda za chipani zawo ndezi mavuta kwambiri mwada anthu akufa ndi njala kumudzi usayeze kubwera zafika pamenepo nangoona munyuza tomato mpaka na 1,000 panopa anthu akulisa tomato akukwanisa mita alaka panopa pazibambo apanga mita Share. Malawian cameras. Right.